God, are you happy tonight? Puji Tuhan, apakah saudara bahagia malam ini? Hallelujah. Hallelujah. Let's pray together. Mari kita berdoa bersama-sama. Come on, stretch your hands out towards me. I need Mari God's help tonight. ulurkan tangan saudara kepada kami. Kami memerlukan kuasa dan pengurapan Tuhan. Father, I thank you that people did not come tonight to see a man. Bapa, kami bersyukur bahwa teman-teman kami datang bukan untuk melihat seorang manusia. I have nothing to give. Saya tidak punya apa-apa untuk diberikan. I'm just flesh and blood. Saya hanya darah dan daging. The people don't need my touch, they need your touch. Umatmu tidak memerlukan sentuhan saya, mereka memerlukan sentuhanmu. They don't need my words, they need your words. Mereka tidak memerlukan perkataan saya, mereka memerlukan perkataanmu. And so I ask you, God, Sebab itu saya mohon kepadamu ya Bapa, speak through me, berbicaralah melalui saya touch through me. dan jamahlah melalui saya. Give us words from heaven that will penetrate our hearts. Berikanlah kami perkataan dari surga yang akan menembus hati kami. We are not changed by the teachings of man and the sermons of men. Kami tidak akan diubahkan oleh pengajaran manusia dan oleh khotbah manusia. We are changed by the glory of God. Kami akan diubah oleh kemuliaan Tuhan. So we ask you, God, show us your glory Sebab itu kami mohon kepadamu ya Tuhan, tunjukkanlah kemuliaan-Mu through the preaching of your word. melalui khotbah dari firman-Mu. And we will be changed. Dan kami pasti akan diubahkan. I'm so glad and so grateful that you use broken vessels to pour out your spirit. Saya sungguh bahagia dan saya sungguh senang bahwa Engkau menggunakan bejana yang rusak untuk mencurahkan roh-Mu. God, help us tonight Tuhan, tolonglah kami pada malam hari ini to receive something powerful from you. untuk menerima sesuatu yang dahsyat daripadamu. And we vow to give you all the glory, all the honor, and all the praise. Dan kami bersumpah memberikan kepadamu segala hormat, pujian, dan kemuliaan. In Jesus' name. Dalam nama Yesus. Come on, give God a good clap and a Beri tepuk shout tangan in yang here meriah now. buat Tuhan. You may be seated. Silakan duduk. It is always an honor to be here in this church. Selalu merupakan kehormatan bagi saya boleh berada di sini, di gereja ini. I want to thank you, Pastor Tina, for allowing me to come. Saya ingin berterima kasih kepada Pastor Tina karena mengizinkan saya datang. And I believe God has something very powerful for you tonight. Dan saya percaya Tuhan punya sesuatu yang dahsyat bagi saudara malam ini. Now, I'm a black preacher, Saya seorang pengkhotbah berkulit hitam. which means I need some amens. Dan itu artinya saya memerlukan banyak amin. Come on, amen. Amin saudara. Shout a little bit. You got wave something. Come on, amen. Teriak-teriak aja, lambaikan sapu tangan atau apa aja. And I'm so honored to be here, but I believe God is going to do something very powerful in your life tonight. Saya merasa sangat dihormati boleh berada di tempat ini. Dan saya yakin Tuhan mengerjakan hal yang dahsyat bagi Anda malam ini. Come on, do you believe that, Semarang? Apakah Anda percaya Semarang? I want to share a quick testimony before I get into the preaching. Sebelum saya berkhotbah, saya akan bagikan kesaksian yang pendek. 18 months ago, God began to speak to my heart 18 bulan yang lalu Tuhan mulai berbicara di hati saya. about what is the most important place, what is the last place that God is going to impact in the world. Yakni mengenai tempat yang paling penting, tempat terakhir yang akan diberi impact oleh Tuhan di dunia ini. And God began to place upon my heart his burden for the Middle East. Dan Tuhan mulai menempatkan di hati saya bebannya untuk Timur Tengah. Syria, Egypt, Iraq, Iran, Saudi Arabia, North Africa. Syria, Mesir, Irak, Iran, Arab Saudi, dan Afrika Utara. So 18 months ago, I went to Egypt. Maka 18 bulan yang lalu saya datang ke Mesir. And I saw something that really changed my life. Dan saya melihat sesuatu yang sungguh-sungguh mengubah hidup saya. And stirred me up with the power of God. Serta menggugah saya dengan kuasa Tuhan. That this area of the world Bahwa area ini di dunia is the only place where the enemy has succeeded in keeping the gospel and the church small. adalah satu-satunya tempat di dunia ini di mana iblis telah berhasil menjaga sehingga baik pemberitaan Injil maupun gereja senantiasa kecil. So God called us there. Oleh sebab itu Tuhan memanggil kami ke sana. We planted a branch of our Bible school, Lions Gate. Dan kami mendirikan
cabang daripada sekolah Alkitab kami yang namanya Lions Gate, And we Gerbang had Singa. students come from all over the area. Dan para siswa berdatangan dari sekitar daerah itu. And something very powerful happened Dan sesuatu yang hebat sekali terjadi. that witnessed to me that this was the place of the last end time revival was going to take place. Ini memberi kesaksian di hati saya bahwa inilah tempatnya di mana revival yang terakhir akan terjadi. We were in the desert in Egypt. Kami ada di padang gurun di Mesir It was 108 degrees. dan suhunya 108 derajat Fahrenheit, 34, 35. mungkin 35 derajat Celcius. No air conditioning, Tanpa AC, but the power of God fell tapi kuasa Tuhan turun di situ on these young people. kepada anak-anak muda ini. And we said to them, who is willing to lay down their life for the gospel? Kami bertanya kepada mereka, siapa yang rela menyerahkan hidupnya demi Injil? And I drew a line in the sand. I said, who will cross over and say, I will be one of the ones that will preach this gospel in this most dangerous place in the world? Saya membuat garis di tanah dan saya bertanya kepada mereka, siapa yang rela melewati garis ini untuk memberitakan Injil ke tempat terakhir di bumi ini? And it was if God opened up the ceiling and poured out his spirit. Dan seolah-olah Tuhan itu membuka atap dan mencurahkan Roh Kudusnya. I've been in the ministry for 25 years. Saya sudah melayani Tuhan selama 25 tahun. And it was one of the most powerful meetings that had ever been in my entire life. Dan kebaktian itu merupakan kebaktian yang paling hebat kuasanya di sepanjang hidup saya. And I want to share it with you, a real quick video. Saya ingin ceritakan dan sampaikan kepada saudara dengan video singkat ini. Come on, take a minute and watch this one. Silakan ambil 1 menit untuk menonton video ini. To you I give my life, not just the parts I want to. To you I sacrifice these dreams that I hold on to. Your thoughts are higher than mine. Your words are deeper than mine. Your love is stronger than mine. This is no sacrifice. Here's my life. To you I give the gifts your love has given me. How can I hoard the treasure that you designed for free? Because your thoughts are higher than mine. Your words are deeper than mine. Your love is stronger than mine. This is no sacrifice. Here's my life. To you I give my future,
as long as it may last. To you. Hallelujah. Come on, give God a good Haleluya, clap beri and a tepuk shout. tangan buat Tuhan. Amen. That is the next generation of pastors and leaders in the Middle East. Inilah generasi berikutnya dari para pemimpin dan pendeta di Timur Tengah. Let's get into the Word of God. Mari kita buka firman Tuhan. Come on. John chapter 1. John chapter 1. John. Yohanes pasal 1. Now, in the kingdom of God, how many of you would agree that there are levels to our Christianity? Come on. Di Amen. dalam kerajaan Tuhan, berapa di antara Anda setuju bahwa ada level-level? Not all of us are on the same level. Tidak semuanya kita pada level yang sama. Oh, hallelujah. Come on, say amen. Katakan amin dong. God's love for us is unconditional. Kasih Tuhan kepada kita itu tidak bersyarat. But our devotion to God is at different levels in this room. Akan tetapi pemujaan kita terhadap Tuhan itu berbeda-beda di ruangan ini. Some of us are more devoted than others. Ada di antara kita yang lebih penuh pengabdian daripada yang lain. I don't know about you, but I want to be at the highest level of relationship, the highest level of devotion I can with God. Saya tidak tahu bagaimana saudara-saudara, tapi saya sendiri ingin pada puncaknya di dalam pengabdian saya kepada Tuhan, di dalam pemujaan saya kepada Tuhan, dalam relasi saya dengan Tuhan. You know, for some reason in the Bible, God moves in threes. Entah mengapa di dalam Alkitab Tuhan tuh bergerak dalam Satu, tiga, dua, ya tiga. apa-apa tiga, 1, 2, 3. Father, Son, Holy Spirit. Ada Bapa, Putra, Roh Kudus. Spirit, soul, body. Ada roh, jiwa, tubuh. Outer court, inner court, Holy of Holies. Ada halaman, ruang kudus, ruang maha suci. You had the disciples. Dan Anda juga punya 3 rasul itu. You had the multitude. Anda ada orang banyak yang mengikuti Then the Yesus. 70. Kemudian ada 70 murid. And then the 12. Kemudian ada 12 And rasul. in the 12, Dan di antara yang 12 rasul, you had 3. ada 3. Peter, James, and John. Yaitu Petrus, Yakobus, Yohanes. Closest to Jesus. Mereka lah yang paling dekat dengan Yesus. And we see as we look into the Bible that there are 3 levels of devotion, 3 levels of relationship with God. Pada waktu kita memeriksa di dalam Alkitab, kita juga melihat ada 3 level relasi dengan Tuhan, ada 3 level pemujaan. John chapter 1. Yohanes pasal 1. The disciples of John the Baptist, they come to Jesus. Para murid dari Yohanes Pembaptis, mereka datang kepada Yesus. And they say, Master, where do you dwell? Dan mereka berkata, Tuhan, di manakah engkau tinggal? In verse 39, and Jesus says unto them, Di ayat 39-nya, dan Yesus berkata kepada mereka, come and see. marilah dan lihatlah. Come and see. Mari dan lihatlah. This is the primary level, first level, bottom level of relationship. Ini adalah level elementary, ini level dasar, level pertama daripada pemuritan. Jesus says, come and see. Yesus berkata, mari datang dan lihat. Come, taste and see that the Lord is good. Kecaplah dan lihatlah bahwa Tuhan itu baik. And they come into his house and they're with him and they abide with him. And this is the level. This is a wonderful time. Mereka pun datanglah kepada Yesus, mereka melihat rumahnya, masuk ke rumahnya. Ini adalah masa yang indah dan ini adalah level pertama. This is where we all begin. Dan kita semua memulainya di All of sini. us begin at this level. Kita semua mulai pada level ini. At this level, it is all about your blessing. Dan pada level ini, segala sesuatu berkenaan dengan berkat-berkat Anda. At this level, Jesus is blessing you, helping you, and sustaining you. Pada level ini, Yesus sedang memberkati Anda, menolong Anda, dan mempertahankan hidup Anda. But at this level, you are blessed, but you are not a blessing. Pada level ini, Anda memang diberkati, tapi Anda belum jadi berkat. Come on, amen. Amin. At this level, Jesus is serving you, but you are not serving him. Pada level ini, Yesus sedang melayani Anda, tapi Anda tidak sedang melayani Dia. At this level, Pada level ini, people in the kingdom are helping you. orang-orang yang ada di kerajaan Tuhan sedang menolong saudara. They are preaching. Messages are changing your life. Mereka berkhotbah
dan pesan-pesan Tuhan mengubah hidup Anda. But your message is not changing anyone else's life. Akan tetapi pesan saudara sendiri belum mengubah hidup siapa-siapa. Oh, come on, say amen. Katakan amin saudara. This is the primary, elementary, first level. Ini baru level sekolah dasar, baru dasarnya, baru pertama. Come on, amen. Amin. But turn to your neighbor and tell him, there's another level. Lihat kiri kanannya, katakan ada level yang lain. In the book of Matthew, Di dalam Injil Matius, chapter 4, verse 18 and 19, pasal 4 ayat 18 dan 19. Jesus is walking by the Sea of Galilee, and he sees two brothers, Simon called Peter and Andrew his brother, casting their nets into the sea, for they were fishermen. Yesus sedang berjalan menyusur Danau Galilea. Ia melihat dua orang bersaudara yaitu Simon yang disebut Petrus dan Andreas saudaranya. Mereka sedang menebarkan jala di danau sebab mereka penjala ikan. And then he says to them, follow me. Kemudian Yesus berkata kepada mereka, mari ikutlah aku. Follow me. Ikutlah aku. Here's the powerful thing. Dan ini perkara yang hebat. He doesn't say where they're going. Yesus tidak menyebutkan kepada mereka harus pergi kemana. He doesn't say what they're going to do, how they're going to live. He just says, follow me. Yesus tidak mengatakan kepada mereka harus berbuat apa dan di mana mereka akan tinggal kelak. Yesus hanya berkata, mari ikut aku. This is another level. Come on. Ini adalah level berikutnya, amin. He doesn't say come and see. Dia tidak berkata mari dan lihat. Now he says follow me. Sekarang dia berkata ikutlah aku. And in Luke 14 verse 28 it says this. Dan di Lukas 14 ayat 26 dikatakan demikian 28. If any man will come to me, he must hate his father and mother and his wife and his children and his brethren and his sisters and his own life also, or else he cannot be my disciple. Luke 14 verse 28. Lukas 14 26, sorry. ayat 26. Jikalau seorang datang kepadaku dan ia tidak membenci bapaknya, ibunya, istrinya, anak-anaknya, saudara-saudaranya laki-laki atau perempuan, bahkan nyawanya sendiri, ia tidak dapat menjadi muridku. In Matthew 16, Dan di Matius 16, Jesus says this. Yesus berkata begini, If any man will follow me, jika ada orang yang mau mengikut aku, let him deny himself, maka biarlah dia menyangkal dirinya take up his cross, dan memikul salibnya and follow me. serta mengikuti aku. He's talking about laying down your life for the kingdom of God. Yesus sedang membicarakan hal menyerahkan nyawamu demi kerajaan Tuhan. Hallelujah. Haleluya. This is another level. Ini adalah level berikutnya. Come on, would you agree? Amen. Bukankah saudara setuju? Amin. The level, first level, come and see. Level yang dasar hanya berkata, mari dan lihatlah. Now Jesus says, follow me, deny yourself, lay down your life, and follow me. Tapi sekarang Yesus sedang berkata, ikutlah aku. Sangkal dirimu sendiri. Serahkan hidupmu dan ikutlah aku. Pikulah salibmu dan ikutlah aku. And he's not just saying that in a spiritual sense. He's saying that also with your natural life. Dan Yesus tidak sekedar membicarakan hal rohani dalam pengertian rohani, tetapi dia membicarakan mengenai hidupmu sehari-hari. Lay down your life for the gospel. Serahkanlah hidupmu demi Injil. Oh, hallelujah. Haleluya. That's not just about coming to church on Sunday and being an usher or being a greeter. It's about laying down everything so that the kingdom can go forward. Ini bukan cuma sekedar datang ke gereja tiap hari Minggu atau menjadi usher, penyambut tamu, tetapi ini berbicara mengenai menyerahkan hidup kita demi pemberitaan Injil. Now, by the grace of God, I have done this. Oleh kasih karunia Tuhan, saya telah melakukannya. I have been to some of the most dangerous places in the world for the gospel. Saya telah pergi kepada tempat-tempat yang paling berbahaya di bumi ini demi Injil. I have been smuggled into countries in the back of a truck with a tarp over my head. Saya pernah diselundupkan ke negara-negara di dalam bak truk
dan ditutup dengan terpal di atasnya. I have gone to countries that I cannot go outside. I have to stay locked in a house and they have to sneak me into the meeting. Saya pernah pergi ke negara di mana saya harus tinggal di sebuah rumah dikunci, tidak boleh kemana-mana sampai mereka ambil saya diam-diam dibawa ke tempat kebaktian. It's illegal for me to be there as an American. Sebagai orang Amerika, saya adalah ilegal kalau ada di situ. Many years ago, I used to live here in Indonesia. Banyak tahun yang lalu saya pernah tinggal di sini di Indonesia. I was a missionary here. Saya seorang missionary di sini. Puji Tuhan, terima kasih Tuhan. Hallelujah, that's all the Indonesian I learned. Come on, amen. Tapi itu cuma bahasa Indonesia yang saya masih ingat, yang pernah saya pelajari. And I lived here in Semarang, and then later on I lived in Jakarta. Saya pernah tinggal di sini di Semarang dan kemudian juga di Jakarta. And I was preaching in a large meeting in Jakarta. Saya berkhotbah di suatu kebaktian besar di Jakarta. And I said in the meeting, Dan saya berkata di kebaktian itu. you to the Indonesians, you are Indonesian by birth, I am Indonesian by choice. Dan saya berkata kepada orang-orang Indonesia, kalian adalah orang Indonesia karena dilahirkan di Indonesia. Tapi saya adalah orang Indonesia karena saya memilih jadi orang Indonesia. And I say, today I am not American, today I am Indonesian. Saya berkata hari ini saya bukan orang Amerika, hari ini saya orang Indonesia. Hallelujah. Haleluya. And I said, say hello to your black Indonesian friends. Dan saya berkata, katakan halo kepada teman Indonesiamu yang berkulit hitam ini. But after the meeting, Tetapi setelah kebaktian itu, a very, very sweet Indonesian pastor came up to me. ada seorang pendeta Indonesia yang amat sangat manis. He said, Pastor Troy, Dia berkata, Pastor Troy, did you mean what you said? apakah kamu betul-betul bermaksud seperti yang kamu katakan That itu? you love Indonesia Bahwa kamu begitu cinta Indonesia. and that you are Indonesian by choice. Dan bahwa engkau memilih jadi orang Indonesia. I said, yes, brother. Saya bilang, ya saudaraku. I said I meant it. Saya mengatakannya, berarti saya sungguh-sungguh berniat. He said, would you be willing to come to my church and preach for me? Lalu dia berkata, apakah kamu rela untuk datang ke gereja saya dan berkhotbah said- buat saya? Yes, brother. Saya bilang, ya saudaraku. He said, Pastor Troy, don't you want to know where I'm from? Dia berkata, Pastor Troy, apakah Anda tidak kepingin tahu saya berasal dari I mana? said, it doesn't matter. Saya bilang, nggak I've masalah. been everywhere. Saya akan pergi kemanapun, berkhotbah dimanapun. Kalimantan, Kalimantan, Sulawesi. Sulawesi. I've been up the rivers in Papua. Saya sudah pernah di sungai di Papua. I've been everywhere for the gospel here. Saya sudah kemana-mana demi Injil di sini. And he said, Pastor Troy, I'm from a little area called Aceh. Dan dia berkata, Pastor Troy, saya berasal dari daerah kecil yang namanya Aceh. And I said, Aceh, Dan saya bilang, Aceh, Aceh. Aceh. I said, isn't that the place they're cutting off the heads of Christians? Bukankah itu tempat di mana orang memotong kepala orang-orang Kristen? There was a holy war going on up there. Sedang ada perang suci di sana. This was 1999, 2000. Dan itu antara tahun 1999 tahun 2000. And it was all over the news. Dan di surat kabar semuanya dikabarkan. The embassy of the United States told us, don't go up there. Dan kedutaan Amerika berkata kepada kami, jangan pergi ke sana. And then I felt it. Dan kemudian saya merasakannya. And I started doing my best Michael Jackson backslide. Dan saya mulai melakukan langkah mundur Michael Jackson yang terbaik. Brother, I would love to go, but we must consult with our U.S. Embassy and we must make sure that we are not in violation of our visa. Saudara, saya akan senang pergi ke sana. Tapi kami harus berkonsultasi dulu dengan kedutaan Amerika dan memastikan bahwa kami tidak melanggar hak visa You kami. know, it sounds very wise, Saudara, kedengarannya sih bijaksana but sekali. you have to be careful Tapi Anda harus hati-hati. because sometimes fear can masquerade as wisdom in your life. Oleh karena seringkali ketakutan dapat berkedok sebagai kebijaksanaan dalam hidupmu. And
And so the Lord spoke to me right there. Sebab itu di saat itu juga Tuhan berbicara pada saya. And he said, Troy, Dan dia berkata, Troy, you said engkau berkata, you would follow me. engkau akan mengikuti aku. Deny yourself, Sangkal dirimu sendiri, take up your cross, pikul salibmu, and follow me. dan ikuti aku. This is another level. Ini level berikutnya. So I went to my team, Jadi saya datangi tim saya 13 other missionaries with me in dan Indonesia. juga mengumpulkan misioneri lain yang ada I di said, Indonesia bersama saya. who wants to go? Dan saya bertanya pada mereka, siapa yang mau You pergi? don't have to. Tidak harus pergi. There is no shame, no shame. Enggak usah malu, enggak usah malu. I said, but if you go, you must call your family and tell them that you are going, and it is very, very dangerous. Tetapi kalau Anda mau pergi, Anda harus menelepon keluarga Anda, ceritakan kepada mereka kemana Anda akan pergi, dan bahwa tempat ini berbahaya sekali. And I say to them, it is okay if you do not want to go. I will go, but you do not have to go. Because I am leader, I will go, but you do not have to go. Saya berkata, enggak apa-apa kalau kalian enggak mau pergi, saya akan pergi karena saya pemimpin, tetapi kalian tidak harus pergi. And out of 13 missionaries, Dan dari antara 13 missionary, only 5 stepped up to come. hanya 5 yang melangkah maju untuk pergi. And I remember Dan saya ingat waktu itu, I landed at the airport, ketika saya mendarat di bandara, walking down the stairs, ketika saya berjalan menuruni tangga going into the building. untuk masuk ke bangunan bandara. And a bomb went off on the other side of the airport and almost knocked me off of my feet. Sebuah bom meledak di sisi lain dari bandara dan saya hampir saja jatuh. Sirens, Dan sirene menyala, everybody running. semua orang berlari-lari. And I walk in and I said, I need my bag. Saya berjalan masuk, saya bilang saya perlu koper saya. Where's the luggage? Di mana itu bagasinya? And this very nice Indonesian man walked up to me. Dan seorang pria Indonesia yang sangat ramah mendatangi saya. He said, Pastor Troy? Dan dia berkata, Pastor Troy. And I said, how do you know my name? Saya bilang, kok Bapak tahu nama saya? He says, I'm here to get you, to protect you. Saya datang ke sini untuk menjemput Anda dan menjaga Anda. And I said, how do you know? Saya bilang, bagaimana kamu bisa tahu? Then I figured it out. Baru saya kemudian ngerti. How many black guys are up in Aceh? Memangnya ada berapa orang berkulit hitam datang ke Aceh? Very easy to find. Jadi gampang sekali menemukan Pastor Troy. And they took us to this area outside the city. Maka mereka membawa kami ke sebuah area di luar kota. But first they took us to the center of the city because they wanted us to see this. Tetapi pertama-tama mereka membawa dulu kami ke pusat kota karena mereka ingin kami melihatnya. There was a fountain. Di situ ada sebuah air mancur. All around the fountain there were bloody stakes where they were putting the heads of the Christians, of the believers. Dan di sekitar air mancur itu mereka menaruh pasak-pasak kayu yang berdarah-darah, di mana di atasnya mereka menaruh kepala-kepala orang Kristen. They said, Pastor, we wanted you to see what we're going through. Dan mereka berkata, Pastor, kami ingin Anda melihat apa yang sedang kami alami. And they said, no one will come and help us. Dan mereka berkata, tidak seorang pun yang mau datang untuk menolong kami. Many of the pastors have fled the city. Dan ada banyak pendeta yang telah melarikan diri dari kota ini. And many of the churches have closed down, no more services. Dan banyak gereja-gereja yang tutup, tidak lagi kebaktian. And we are hurting, we need help. Dan kami sungguh sakit, kami perlu And they pertolongan. put us in a little house, Mereka menempatkan kami di sebuah rumah kecil. no furniture in it. It was just an open house. Dan itu rumah yang terbuka, tidak ada mebelnya sama sekali. And they locked the door. Lalu mereka kunci They pintunya. said, don't answer the door for anyone. Dan mereka berkata, jangan buka pintu buat siapapun. Anyone that knows you're here has a key. Siapapun yang mengetahui kalian ada di sini, kami punya kuncinya. Then around 10 p.m., Dan kira-kira jam 10 malam, someone opened the door. ada seseorang yang membuka pintu. People begin to come in. Dan orang-orang mulai berdatangan. Everybody was quiet, Semua orang hening, no talking. gak bicara apa-apa. And then that dear pastor came in. Dan kemudian pastor yang terkasih itu datang. He said, Pastor Troy, will you preach? Dan dia berkata, Pastor Troy, maukah Anda So berkhotbah? all night we preached. Dan sepanjang malam kami We berkhotbah. preached 2 hours. Kami berkhotbah 2 jam. And they said, can you go
2 more hours, please. Maka mereka minta, bisa nggak khotbah 2 jam lagi? The people have not had preaching in a long time. Oleh karena sudah lama orang tidak mendengar khotbah. We did that for 3 nights. Dan kami lakukan itu selama 3 malam. We never left that house. Kami tidak pernah tinggalkan rumah All itu. the windows were blocked. Semua jendelanya dikunci. And I was so grateful to God Dan saya sangat bersyukur kepada Tuhan for the opportunity untuk kesempatan itu. to lay down my life for his gospel. Untuk menyerahkan nyawa saya demi Injil. Now listen, Sekarang dengar baik-baik. I went home to Jakarta. Saya pulang kembali ke Jakarta. The next night, Dan di malam berikutnya, I got a phone call. saya mendapat panggilan It telepon. was our dear pastor in Aceh. Yaitu pendeta yang kami kasihi itu yang di Aceh. He said, Pastor Troy, Dia berkata, Pastor I Troy, have a very powerful testimony for you. ada sebuah kesaksian yang hebat sekali buatmu. He said, last night after you left, Dia berkata, semalam setelah kalian pergi meninggalkan here kota ini. here comes a mob of people Datanglah segerombolan orang to that house you were staying in. ke rumah di mana kalian tinggal. And they were banging on the door. Dan mereka menggedor pintu. Where are those Americans? Di mana itu orang-orang Amerika? Give us those Americans. Berikan pada kami orang-orang And Amerika they itu. had machetes. Dan mereka membawa golok. And they said, give us those Americans. Dan mereka berkata, berikan pada kami orang-orang Amerika He itu. said, Pastor Troy, Dan dia berkata, Pastor Troy, God protected you. Tuhan melindungi kamu. They missed you by 1 night. Mereka meleset, tidak bisa mendapatkan kamu hanya lewat 1 malam. Hallelujah. Haleluya. Come on, give God some Beri praise. tepuk tangan buat Tuhan. That's another level. Itu level yang lainnya. And if I were to ask you tonight, Dan jika pada malam hari ini saya many of bertanya you, pada Anda, many of you would say, Pastor Troy, banyak di antara Anda akan berkata, Pastor Troy, that is the highest level of Christianity. itulah level kekristenan yang paling tinggi. Oh, Pastor Troy, I would like to do that one day for God. I would like to do something like that for God. Pastor Troy, saya mau melakukan itu buat Tuhan. Satu hari saya mau melakukan hal itu buat Tuhan. But let me tell you something tonight Tapi coba saya beritahu saudara pada malam hari ini. that breaks my heart every time I say it. Sesuatu yang meremukkan hati saya tiap kali saya mengucapkannya. Very difficult for me to share. Adalah sukar sekali bagi saya membagikan hal ini. Out of the 6 people of us that went, Di antara ke-6 orang di antara kami yang pergi ke Aceh. that risked our life for the gospel, Yang telah mempertaruhkan nyawa kami demi Injil. laid down our life for the preaching of the gospel and for the Indonesian people, Menyerahkan hidup kami demi memberitakan Injil pada orang Indonesia. for the kingdom to go forward. Demi kerajaan Tuhan dimajukan. Out of the 6 of us, Dari antara 6 orang di antara kami ini. 3 of those missionaries 3 di antara misioneri itu. don't serve God anymore. Sekarang tidak lagi melayani Tuhan. They don't go to church. Mereka tidak lagi ke gereja. They are backslidden. Mereka telah mundur rohani, telah murtad. And so we know Jadi there is another level. dengan itu kita tahu ada level yang lebih tinggi lagi. There is another level. Ada level yang berikutnya. That as great as that level is, Sekalipun level yang tadi itu sungguh hebat. there is another level that we see in the scriptures. Tapi ada level lainnya yang kita lihat di dalam kitab suci. And we see it in the book of John chapter 6. Dan kita bisa membacanya di Injil see- Yohanes pasal 6. You see, people were following Jesus. Saudara-saudara, banyak orang mengikuti Yesus. They left their home, they left their businesses, they left everything and they're following him. Mereka telah meninggalkan rumah mereka, mereka tinggalkan bisnis mereka, mereka tinggalkan segala sesuatu demi mengikuti Yesus. Some of them have sacrificed great things. Dan bahkan ada di antara mereka telah mengorbankan perkara-perkara besar. But in John chapter 6, Akan tetapi di Yohanes pasal 6, Jesus turns to them. Yesus berpaling kepada mereka. And in verse 51, he says to them, if you don't eat my flesh and drink my blood, you can have no part with me. Dan dia berkata kepada mereka, jika engkau tidak makan dagingku dan minum darahku, kamu tidak memperoleh bagian di dalam diriku. He says, I am the bread of life. Dia berkata, akulah roti kehidupan. If any man will eat of this bread, Barang siapa yang akan makan roti ini, he will live forever.
dia akan hidup selama-lamanya. And then he says that my flesh is bread and my blood is drink. Kemudian dia berkata bahwa dagingku adalah roti itu dan darahku adalah minuman. This is difficult for the Jews Ini adalah hal yang sukar bagi orang Yahudi. because they cannot eat blood Oleh karena mereka tidak boleh minum darah. and they cannot be cannibals. Dan juga mereka kan bukan kanibal. And Jesus says again, Tetapi Yesus berkata sekali lagi, if you don't eat my flesh jika kamu tidak makan and dagingku drink my blood, dan tidak minum darahku, you cannot have any part with me. maka kamu tidak memperoleh bagian apa-apa di dalam diriku. They didn't know he was talking about communion. Mereka tidak tahu bahwa Yesus sedang membicarakan perjamuan kudus. He didn't explain it to them. Dan Yesus tidak menjelaskannya kepada mereka. He just said, if you don't eat my flesh, Dia hanya berkata, jika kamu tidak drink makan my blood, dagingku dan tidak minum darahku, you can have no part with me. maka kamu tidak akan mendapat bagian di dalam diriku. Now, what if Pastor Tina came up on Sunday morning and she said, if you want to be a member of this church, Seandainya Ibu Gembala Tina datang pada hari Minggu di belakang mimbar ini dan berkata kepada kalian, jika kalian ingin menjadi anggota gereja ini, you got to eat my flesh kalian harus makan daging saya and drink my blood. dan minum darah saya. All of you would head for the exits. Anda semua akan segera pergi ke pintu keluar. Oh, don't look at me with those nice Indonesian faces. Jangan pandangi saya bengong begitu dong. What? That's crazy. Hey, we cannot do this. Hah, apa? Itu gila. Kita tidak mungkin melakukan hal itu. And all the people Dan semua orang banyak ini that had laid down their life and had followed Jesus, yang telah menyerahkan hidupnya dan mengikut Yesus, when they heard this, pada waktu mereka dengar perkataan when ini, God did something that they did not understand, ketika Allah berbuat sesuatu yang tidak mereka pahami, they got offended, mereka jadi tersinggung. they got hurt, Mereka sakit hati and they left, dan mereka meninggalkan Yesus. except for the 12. Kecuali yang 12 orang itu. And they said, Dan mereka berkata, Jesus said to them, Yesus yang lebih dulu berkata pada are you mereka, going to leave too? apakah kalian juga akan meninggalkan aku? And Peter said, where else can we go? Dan Petrus berkata, kemana lagi kami dapat pergi? You alone have the words of eternal life. Hanya engkau yang memiliki perkataan kehidupan kekal. That's another level. Itulah level yang We lain. don't know what's going on, God. We don't know what you're doing. We don't know how this is going to work, but we're going to keep following you. Tuhan, sekalipun kami tidak tahu apa yang engkau kerjakan, kami tidak tahu engkau akan kemana, tetapi kami akan tetap mengikut engkau. That's another level. Itulah level berikutnya. You see, as long as God is blessing you, and as long as God is helping you, as long as everything God is doing is working in your life, it's easy to follow him. Saudara-saudara, selama Tuhan memberkati Anda, selama Tuhan menjaga Anda, selama segala sesuatu yang Anda perbuat itu berhasil, maka adalah mudah sekali mengikuti Tuhan. But what happens when God does something that we don't understand? Akan tetapi apa yang terjadi apabila Tuhan melakukan sesuatu yang tidak kita pahami? Let me tell you this powerful testimony. Saya sampaikan kepada Anda kesaksian yang dahsyat ini. In my church, Di gereja saya, I have a very anointed worship leader. saya punya seorang pemimpin pujian yang I sangat mean, diurapi. she is a woman of God, Dia seorang wanita, seorang hamba Tuhan very holy, yang sangat suci. and her husband, Dan ia dan suaminya, they were trying to have a baby, mereka ingin punya anak. and they would get pregnant, and then they would lose the baby. Ibu ini akan hamil, tapi kemudian keguguran, kehilangan bayinya. Very tragic, very sad. Itu sangat tragis dan sangat sedih. And one Sunday morning, Satu hari Minggu pagi, I was opening up the service, saya sedang membuka ibadah. and she was playing on the piano, Dan dia sedang memainkan piano. and the Spirit of God fell on me. Dan roh Tuhan turun atas saya.
And I turned to her Maka on saya the piano. berpaling kepada dia yang pada piano itu. And out of my spirit, this came out of my spirit. Dan dari roh saya muncul, hal ini muncul dari roh saya. Blessed is the fruit of your womb. Diberkatilah buah kandunganmu. And I just went back. Dan saya kemudian balik lagi. And I said, oh, Dan saya bilang, wah, I wonder what that was. saya bertanya-tanya apa itu artinya. I didn't know. I didn't understand. Saya tidak mengerti, saya It tidak was tahu. the Holy Ghost. Itulah Roh Kudus yang bekerja. After the service, Setelah kebaktian, her and her husband, maka ia dan suaminya, they came to me. mereka mendatangi saya. They were crying. Dan mereka menangis They said, Pastor Troy, thank you. dan Thank you. berkata, Pastor Troy, terima kasih, terima kasih. I said, what happened? Saya bilang, apa yang terjadi? And she said, Dan ia berkata, we are 3 months pregnant. Ternyata saya 3 bulan hamil. And we were so scared that we were going to lose this baby again. Dan kami sangat ketakutan kalau kehilangan bayi ini lagi. We've lost children. Kami sudah kehilangan anak-anak. And we asked God, Dan kami telah minta kepada Tuhan, give us a confirmation berikan kepada kami suatu peneguhan that this baby will make it. bahwa bayi ini akan lahir. And when you turned to me, Maka pada waktu Anda and berbalik you kepada said, saya, blessed is the fruit of my womb. dan Anda berkata, diberkatilah buah kandungan saya. That was God telling us Itulah Tuhan yang berkata kepada that the kami, baby will live. bahwa bayi The itu baby akan will tetap make hidup. Bayi itu akan dilahirkan. Oh, hallelujah. Haleluya. We haven't told anyone, she said. Dan kami belum katakan kepada siapa-siapa katanya. And I did not know. Dan saya juga nggak tahu. I just obeyed the Holy Spirit. Saya hanya mentaati Roh Kudus. And so 6 months later, Maka 6 bulan kemudian here comes a beautiful baby girl. lahirlah seorang bayi perempuan yang cantik sekali. And we rejoiced as a church because Dan- we knew the journey. Sebagai satu gereja, kami bersukacita bersama karena kami tahu perjalanan hidup mereka. Very difficult journey. Dan bahwa perjalanan hidup mereka begitu sukar. And I remember we took that baby and we dedicated that baby to the Lord on a Sunday morning. Dan saya ingat ketika kami membawa anak itu, mempersembahkannya kepada Tuhan di hari Minggu pagi. Testimony of God's goodness. Come on, amen. Itu merupakan kesaksian dari kebaikan Tuhan. Amin. But a few weeks later, Tetapi beberapa minggu kemudian, I was at their home for a meal. saya sedang di rumah mereka makan bersama. And I noticed that the baby's left eye was not fully open. It was only halfway open. Lalu saya perhatikan bahwa kelopak mata dari bayi itu yang sebelah kiri tidak bisa terbuka dengan penuh, hanya separuh jalan terbukanya. And I said, well, what is that? Dan saya bilang, apa itu? And she said, oh, the doctor said that it is sometimes like this, that the baby's brain is still developing. And so sometimes everything is not working, but it will go away in a few weeks. Ibunya berkata, ya dokter berkata, itu otaknya belum berkembang sepenuhnya. Kadang-kadang memang terjadi seperti itu, tapi nggak usah khawatir karena dalam beberapa minggu akan normal. But then the eye closed completely. Tetapi kemudian yang terjadi, mata itu tertutup sepenuhnya. And she worked, my worship leader, worked in the best children's hospital in America. Dan pemimpin pujian saya ini, dia juga bekerja di rumah sakit yang terbaik di The Amerika. best children's doctors knew her. She worked with them. Nah, di mana ada dokter anak yang terbaik di Amerika dan juga kenal dengan dia, ibu ini bekerja sama dengan dokter itu. And they examined the baby. Maka mereka periksa bayi itu And here comes the report dan inilah laporan dokter. that the baby has the rarest cancer known to mankind. Bahwa bayi itu menderita kanker yang paling jarang terjadi yang dikenal oleh manusia. Only 1 in 10 million people get this kind of cancer. Hanya 1 di antara 10 juta orang yang mengalami kanker sejenis ini. There is no treatment. Tidak ada pengobatannya. The baby is too young. We cannot operate. Dan bayinya masih terlalu muda, There mereka is tidak bisa nothing dioperasi. that we can do. Tidak ada apa-apa yang bisa kami perbuat. And they told her, take the baby home. Dan mereka berkata kepadanya, bawa saja bayinya There's ke rumah. no doctors can help. Karena tidak ada dokter yang bisa menolong dia. But how many of us know we serve a miracle working God? Come on, amen. Tetapi kita mengasihi Tuhan dan kita melayani Tuhan yang melakukan mujizat, amin.
So we do Maka kami lakukan what believers do. apa yang dilakukan orang percaya. We pray, Kami berdoa, stand in the gap. kami berdiri di celah, We operate in our faith. kami operasikan iman kami. So I prayed. Maka saya berdoa, Nothing happened. tidak terjadi apa-apa. We had men of God pray. Kami minta hamba-hamba Tuhan berdoa. They from all over the world they would come to our church and they prayed for them. Mereka berdatangan dari seluruh dunia ke gereja kami dan mendoakan keluarga ini. And in our church, Dan di gereja kami, we activated 24-hour prayer chain for the baby. kami mengaktifkan doa berantai 24 jam sehari untuk bayi ini. Every moment of every day, every minute, every second, someone was petitioning heaven. Di gereja kami, setiap saat, setiap detik, ada orang yang menyampaikan permohonan ke surga. This went on for months. Dan ini berlangsung berbulan-bulan. Standing, praying, fighting. Kami terus berdiri, kami terus berdoa, kami terus berjuang. One Sunday morning, Dan satu hari Minggu pagi, me and my wife were preaching in another city about 200 miles away. saya dan istri saya sedang berkhotbah di kota yang lainnya, kira-kira 360 km jauhnya. And I got the call from the husband, Dan saya memperoleh panggilan dari suaminya. Pastor Troy, Pastor Troy, our baby has died. bayi kami telah meninggal. Will you come raise our baby from the dead? Maukah Anda datang dan bangkitkan bayi kami dari kematian? Me and my wife, we got in our car. Saya dan istri saya naik mobil kami. And I said, Lord, Dan saya berkata, Tuhan, maybe this was done that the glory of God would be revealed. barangkali ini terjadi supaya kemuliaan Tuhan dinyatakan. And we rushed there to the home. Maka kami bergegas ke sana ke rumah mereka. I'll never forget this, Pastor Tina. Dan saya tidak pernah mengerti ini, Pastor Tina. I walked in up the pathway to the house. Saya berjalan masuk di jalan menuju rumah itu. And I was full of faith. I'm like, Lord, if this is what you want to do, I am ready. I am a vessel. I will step out and believe. Saya sedang penuh dengan iman. Dan ketika saya berjalan, saya berkata, Tuhan, saya siap. Kalau ini kehendak-Mu, I was saya ready. akan I was kerjakan. Saya akan berdoa. And I reached for the door handle Dan saya mengulurkan tangan The knob, ke the- pegangan pintu to open the door. untuk membuka pintunya. And the Holy Spirit Dan Roh Kudus said to me as if he was standing right here. berkata-kata kepada saya seolah-olah dia berdiri di sebelah saya seperti ini. In my left ear, so clear. Dan dia berbicara di telinga kiri saya dengan begitu jelasnya. As if it was a person standing here. Seolah-olah satu orang yang berdiri di sebelah saya. He says, tell them Dia berkata, beritahu mereka that they will go to her one day, but she will not come back to them. bahwa mereka akan pergi kepada bayi ini satu ketika, tapi dia tidak akan kembali kepada mereka. And I knew immediately in my spirit. Maka langsung saya tahu di dalam roh saya, It was a scripture. ayat kitab suci itu. God told David Di mana Tuhan berkata-kata kepada Daud, when his first baby with Bathsheba died. pada waktu bayinya yang pertama dengan Bathsheba meninggal dunia. Stop praying, stop fasting. Berhenti berdoa, berhenti berpuasa, You will see her again, karena engkau akan melihat dia lagi kelak. but not yet. Tapi belum sekarang. Let me tell you this, church. Saya beritahukan kepada Anda semua, hai jemaat. I've been a pastor for many years. Saya sudah menjadi gembala banyak tahun. And preaching is easy. Dan berkhotbah itu mudah. That's the easy part of my job. Itu adalah bagian yang mudah dari pekerjaan saya. But this Tetapi yang ini is difficult. sukar. My whole staff was in the house. Seluruh staf saya ada di rumah itu. All of our worship team. Dan seluruh tim puji-pujian kami. And there in the middle of the living room, Dan di situ di tengah-tengah ruang tamu. in a little baby bassinet, Di sebuah tempat tidur bayi. was that little baby. Ada bayi kecil itu. And I had to pull those dear saints of God, that man and that woman of God aside, my worship leader. Dan saya harus menarik pemimpin pujian saya itu, hamba Tuhan
yang kami kasihi itu dengan suaminya. And I said, here's the word of the Lord. Dan saya berkata kepada mereka, inilah perkataan Tuhan. You will go to her one day, Satu hari engkau akan pergi kepadanya, but she will not come back to you. tetapi bayi perempuan ini tidak akan kembali kepadamu. You see, there was still faith, Saudara, di situ masih ada iman. but faith now to see her again. Tetapi imannya sekarang adalah iman untuk bertemu lagi dengan dia kelak. And at those moments, Dan pada momen itu, I don't have anything to say. saya tidak punya hal lain untuk diucapkan. There are no sermons to preach. Tidak ada khotbah yang bisa dikhotbahkan. There is no sayings that I can say. There's nothing that I can say. Tidak ada lagu pujian yang bisa saya nyanyikan. Gak ada apa-apa yang bisa saya nyanyikan. But preachers try. Tetapi yang namanya pengkhotbah akan mencoba And juga. they say dumb things. Dan mereka akan mengatakan hal-hal yang bodoh. Like, oh, I guess the Lord needed another rose in his rose garden. Seakan ada kalanya mereka berkata, oh saya pikir Tuhan memerlukan sekuntum bunga mawar lagi di taman mawarnya. There's nothing to say. Tapi nggak ada yang bisa diucapkan. It was difficult. Ini betul-betul sulit It was sad. dan menyedihkan. And I didn't have answers. Dan saya tidak punya jawaban. Don't know what was going on. Saya tidak tahu apa yang terjadi. Come on, amen. Amin saudara. But I know this. Tapi saya tahu ini. God is good. Tuhan itu baik. I said, God is good. Saya katakan Tuhan itu baik. I said, God is good. God is good. All the time. All the time. All the time. All the time. God is good. God is good. And he loves us and he is with us. And I don't know the answers, but I know this. Dia mengasihi kita, dia beserta kita. Walaupun saya tidak tahu jawabnya, tapi saya tahu ini. We serve a good God. Bahwa kita melayani Allah yang baik. And I remember I prayed with our staff. Kemudian saya ingat bagaimana saya berdoa dengan staf Our saya. pastors were there. Dan pendeta kami ada di situ And juga. everyone was weeping. Semua orang sedang menangis. And I had to be strong because I am the leader. Dan saya harus kuat karena saya pemimpinnya. But I was so sad. Tapi saya sedih sekali. And I had questions. Dan saya juga punya pertanyaan-pertanyaan. God, what are you doing? Tuhan, apa yang kau sedang kerjakan? And then Dan kemudian I heard it. saya mendengar itu. I heard it Saya mendengarnya. coming from the other room. Datangnya dari ruangan lain. You see, my worship leader in her other room, she had a little piano. Saudara, pemimpin pujian saya itu, di ruangan yang lain itu, dia memiliki sebuah piano kecil. And she jumped on the piano Dan dia melompat pada piano itu. and she began to sing Dan dia mulai menyanyi and worship God. dan menyembah Tuhan. They had just taken the baby out of the house Mereka baru saja membawa keluar bayi ini dari rumahnya. to prepare for the burial. Untuk mempersiapkannya untuk penguburan. And she jumped on the piano Dan dia melompat pada piano. and began to sing. Dan mulai menyanyi. How great thou art. How great thou art. Ajaib Tuhan, ajaib Tuhan. And I didn't know what to say. Dan saya nggak tahu harus bilang apa. Because at that moment, Oleh karena pada momen itu, I knew saya tahu she went to another level. bahwa dia sedang naik ke level yang baru. And I sat there Dan saya duduk di sana. as a man of God, Sebagai seorang hamba as a Tuhan. pastor, as a man that has traveled to 50 nations, 52 nations of the world. Sebagai seorang pendeta yang pernah bepergian ke 52 negara. I was confused. Saya bingung, I was hurt. saya sakit I hati, had questions. saya bertanya-tanya. But my music director, my worship leader, Tetapi direktur musik saya, pemimpin pujian saya. she stepped up into another level with God. Dia melangkah naik ke level yang baru bersama Tuhan. The next Sunday, Di hari Minggu berikutnya, I came to church saya datang ke gereja. and she was on the platform Dan dia ada di panggung, getting ready to lead worship. sedang bersiap-siap memimpin pujian. And I said, wait a second. Dan saya berkata, tunggu dulu.
you don't need to do this. Kamu tidak perlu lakukan ini. Just sit down. You need time. Duduk aja, kamu perlu waktu. Don't do this. Jangan lakukan ini. And she said, Pastor, Dan dia berkata, Pastor, I have to serve him. saya harus melayani dia. I have to worship him. Saya harus menyembah dia. I love him. He's on my side, she said. Saya mengasihi dia. Dia di pihak saya katanya. And I saw it. She went to the highest level you can walk in with God. Dan saya melihatnya. Dia telah naik ke level yang paling tinggi dalam pengikutan kepada Tuhan. When you keep serving him, even when things don't make sense. Jika Anda tetap melayani dia, sekalipun yang terjadi tidak masuk akal. When you keep worshiping, you keep pushing for the kingdom, even when you feel things have gone wrong. Ketika Anda tetap menyembah dia, ketika Anda tetap mengikut dia dan melayani dia, sekalipun Anda merasa bahwa semua yang terjadi di sekitarmu telah menjadi salah. And she said like the disciples, Dan dia berkata seperti para murid ini, where else can I go? kemana lagi aku dapat pergi? What else can I do? Kemana, apa lagi yang dapat kulakukan? You alone have the words of eternal life. Oleh karena hanya Engkau yang memiliki perkataan kehidupan kekal itu. I know believers, Saya kenal orang-orang percaya they will leave a church if they get offended because they didn't get their seat. yang akan meninggalkan gereja oleh karena mereka tersinggung hanya karena tempat duduk yang biasa dipakainya dipakai orang lain. Oh, pastor did not say hi to me. I have to go. I felt offended. No one said hello to me. Atau, pendeta nggak bilang hai kepada saya dan nggak ada yang menyalami saya, nggak ada yang menyambut saya tersinggung, saya mau pergi. Some small little dispute. Hanya karena ada sedikit perselisihan saja. Some little misunderstanding. Hanya karena sedikit salah paham saja. And they're ready to walk out. Dan mereka sudah siap meninggalkan gereja. Because they have not made it to the highest level yet. Oleh karena mereka belum mencapai level yang paling tinggi ini. Come on, Semarang. Hai Semarang! There is another level. Ada level yang lebih tinggi. There's another level. Ada level yang lain itu. And I don't know about you, but that's the highest level. I want to be on the highest level with God. Saya tidak tahu dengan saudara. Tetapi itu adalah level yang paling tinggi. Dan saya ingin ada di level yang paling tinggi dengan Tuhan. Ooh, listen to this. Tolong dengarkan hal ini. Listen to this now. Tolong dengar ini. A month went by Sebulan telah berlalu. and my worship leader comes to me. Dan pemimpin pujian saya mendatangi saya. She says, Pastor, I need your help. Dia berkata, Pastor, saya perlu bantuan Anda. Something happened and I don't understand. Ada sesuatu terjadi dan saya tidak mengerti. I said, yeah, what happened? Oh ya, apa yang terjadi kata saya? She says, the doctor for the baby came to me. Dia berkata, dokter saya, dokter dari bayi yang ini mendatangi saya. He said, it wasn't appropriate, it wasn't right to tell you this at the time, but I feel I can tell you this now. Dia berkata, dokter itu berkata, menurut saya tidak pantas memberitahukan hal ini kepadamu sekarang. Tetapi saya rasa saya bisa mengatakannya kepadamu sekarang. He said, babies cannot be born with cancer. The tissue is too new. Iya. Jadi tidak mungkin bayi itu dilahirkan dalam keadaan sudah menderita kanker. Karena jaringan-jaringan pada bayi itu sama sekali baru. He said, you had the rarest cancer to her. You had the rarest cancer known to man in your uterus. Katanya itu berarti kamulah yang menderita kanker yang paling jarang itu. Kanker yang paling jarang di dunia itu ada di dalam saluran rahimmu. And the baby formed around the cancer. And when you had your baby, it took the cancer out of your body. Makanya bayi itu ketika terbentuk menjadi bayi, terbentuk di sekeliling kanker ini. Maka ketika bayi itu lahir, bayi itu membawa serta kanker yang ada di rahimmu. And your baby saved your life. Dengan begitu, bayimu yang menyelamatkan nyawamu.
She said, Pastor, Dia bilang, Pastor, I would have given my life for my baby. I don't understand. saya rela menyerahkan nyawa saya untuk bayi ini. Saya nggak ngerti. I said, we don't know God's ways. Saya bilang, kita tidak ngerti jalan-jalan Tuhan. We don't know God's thoughts. Kita tidak mengerti pikiran-pikiran Tuhan. He's God, we are not. Dialah yang Tuhan, kita bukan Tuhan. I said, but remember the word of the Lord. Saya berkata, tapi ingatlah perkataan Tuhan. You will see her again. Bahwa engkau akan melihat dia lagi. We have this eternal hope. Kita memiliki pengharapan yang kekal ini. And this time on earth is just a tiny fingernail in the body of time that we're going to live in eternity. Dan waktu kita di atas bumi ini hanyalah seujung kuku saja dari seluruh tubuh waktu yang akan kita jalani di masa kekekalan. 3 months later, 3 bulan kemudian, she's pregnant again. ia kembali hamil. That baby comes forth. Dan bayi itu lahir It's completely healthy. dan sama sekali sehat. A year after that, Setahun setelah itu, here comes another baby. datang bayi lagi. No problems, no situations. Tidak ada masalah, situasi, kondisi apapun. We serve a good God. Kita melayani Tuhan yang baik. But here is the question. Tetapi disinilah pertanyaannya. You see, in this room, Saudara-saudara di ruangan ini, many of you in this room, ada banyak di antara Anda yang di ruangan you're ini. not at the come and see level. You passed that. You passed that level. Kamu tidak lagi di level mari dan lihatlah. Anda sudah lewat, sudah lulus dari level ini. You love the Lord, Anda cinta Tuhan. serving the Lord, Anda melayani Tuhan. laboring for the Lord. Anda berjerih lelah buat Tuhan. Come on, amen. Amin. And you are following God right now. Dan Anda saat ini sedang mengikuti Tuhan. That's why you're in this room. Itu sebabnya Anda ada di ruangan ini. But things happen in your life. Akan tetapi terjadi perkara-perkara dalam hidup Anda. And you have to make a decision. Dan Anda harus buat keputusan. Are you going to stop, quit? Apakah Anda akan berhenti dan berhenti? Are you going to move forward Atau Anda akan maju terus? with unanswered questions? Walaupun ada pertanyaan-pertanyaan yang tidak Are you going terjawab. to break through into the highest level with God? Apakah Anda akan menerobos ke level yang lebih tinggi, yang paling tinggi di dalam Tuhan? At that level Pada level itu. is where all the glory is, all the power is, all the anointing is, all the power of God is at the highest level with Him. Disitulah adanya segala kuasa Tuhan, segala pengurapan Tuhan, dan segala kemuliaan Tuhan. People, we have a choice all the time. Jemaat Tuhan, tiap-tiap kali kita bisa membuat pilihan. When God does something that we don't understand, Pada waktu Tuhan mengerjakan sesuatu yang tidak kita pahami. I hear it all the time. Saya mendengarnya tiap-tiap Pastor kali. Troy, I'm paying my tithe. Pastor Troy, saya I've sudah given, bayar I've persepuluhan. given my building fund. Saya sudah memberi dana untuk Why aren't pembangunan. I blessed? Mengapa saya nggak diberkati? Mengapa? I am Christian. I love God. Saya kan orang Kristen, saya cinta Why are Tuhan. these things happening to me? Mengapa perkara ini terjadi pada Why saya? is my family in trouble? Why am I facing these things? Mengapa saya masih kena masalah? Mengapa saya harus menghadapi hal ini? I don't know. Saya tidak tahu. I don't understand. Saya tidak mengerti. It is beyond me. Ini melampaui pemikiran saya. But I know this. Akan tetapi saya tahu hal ini. You have a chance. Bahwa Anda punya kesempatan. You have an opportunity Anda memiliki suatu kesempatan. to graduate, Untuk diwisuda. to move up Untuk bergerak naik. into a place in God that are reserved for those who want to be at the highest level with Him. Ke sebuah tempat yang dikhususkan bagi mereka yang ingin berada di level yang tertinggi. It's time. Inilah waktunya. We have to move into the highest level with God. Kita harus bergerak sampai ke level yang tertinggi di dalam Tuhan. Can you walk with Him? Can you serve Him when you don't have all the answers? Dapatkah Anda tetap berjalan dengan Tuhan dan tetap melayani Dia sekalipun Anda tidak punya semua jawaban? Can you walk with Him when you do everything right and wrong things happen? Sanggupkah Anda tetap berjalan bersama Dia ketika Anda sudah melakukan segala sesuatunya dengan benar, tetapi hal yang salah yang terjadi pada Can you dirimu? wait
Sanggupkah Anda Can you menanti-nanti? believe that you serve a good God? Sanggupkah Anda tetap percaya bahwa Anda melayani Tuhan yang baik? And I don't know what God is doing, but I know God is going to do something powerful. Dan saya tidak tahu apa yang Tuhan akan perbuat. Akan tetapi saya tahu Tuhan sedang mengerjakan hal yang dahsyat. And I'm choosing to trust in Him. Dan saya memilih untuk mempercayai Dia. Go to another level. Dan naik ke level berikutnya. I meet so many young people around the world. Saya sudah berjumpa dengan begitu banyak anak muda di seluruh dunia. Something happens in their family Ketika terjadi sesuatu dalam keluarga mereka, and their faith is shaken. lalu iman mereka tergoncang. Parents fighting, things happen. Orang tua yang bertengkar, perkara-perkara yang terjadi. They pray Mereka berdoa and they say, God help me. dan mereka berkata, Tuhan tolong saya. But God's not in control of everybody. He's not in control of everyone. Tetapi Dia tidak mengendalikan semua orang. He's in control of me because I gave Him control. Ya, Tuhan mengendalikan diri saya karena saya persembahkan kendali diri saya kepada Tuhan. I was in a church in Asia Saya di sebuah gereja di Asia and I was coming out of the church service. dan saya sedang berjalan keluar dari kebaktian This gereja. church is full of young people. Gereja ini penuh dengan pemuda-pemudi. And as I was coming out, Pada waktu saya berjalan keluar, parents, two or three parents came ada 2-3 pasang orang tua yang datang and they grabbed their children dan mereka pegangi in anak-anak front of the mereka whole church, di depan seluruh gereja beat them up dan memukuli mereka because they became Christians and they got baptized. oleh karena mereka jadi Kristen dan dibaptis. And I stood there Saya berdiri di sana and I watched these young people dan saya mengamati para orang muda ini that had been embarrassed, been shamed in front of all their friends. yang telah menjadi malu karena dipermalukan di depan teman-temannya. And that night, Dan pada malam itu they came to the church service mereka datang ke kebaktian gereja with a black eye, dengan mata lebam bruises on their face. dan memar-memar di wajah mereka. And they said, we have made a decision. Dan mereka berkata, kami sudah ambil keputusan. We're going to serve God no matter what. Kami akan layani Tuhan apapun juga yang terjadi. I went to another level. Mereka sudah masuk ke level yang lain. They went to another level. Mereka naik ke level yang lain. They didn't say, oh, why did God not protect me? Why does God allow this to happen? They didn't ask those questions. They just said, I'm going to keep serving God. Mereka tidak bertanya-tanya, mengapa Tuhan tidak melindungi kami? Mengapa tidak Tuhan membela kami? Mereka berkata, kami mau tetap melayani Tuhan. Church, Jemaat Tuhan, come on, look up here, my nice black face. I'm going to help you right tolong now. semua pandang ke wajah hitam manis Pastor Troy karena Pastor akan tolong Anda. There's another level. Ada level yang baru, saudara. There's another level. Ada level yang baru. And tonight, Dan malam hari ini, no matter where you're at, what you're going through, dimanapun Anda berada, apapun yang Anda alami, God is asking you, Tuhan sedang bertanya kepadamu, will you step up? maukah engkau melangkah naik? It's time. Ini waktunya. This is the moment, this is the time. Ini momennya, ini saatnya. It's not about how much you pray. It's not about how spiritual you are. Bukan seberapa banyak engkau berdoa, bukan seberapa banyak kamu rohaninya. If you prophesy, Jika pun Anda if bernubuat, you move in the gifts of the Spirit, kalau Anda bergerak dengan karunia Roh Kudus, that doesn't mean you're at the highest level. itu belum berarti Anda sudah di level yang paling tinggi. Don't be deceived. Jangan kamu tertipu. The next level Level yang berikutnya ini is following God adalah mengikuti Tuhan. when everything is not making sense. Ketika segala sesuatu di sekitarnya tidak masuk akal. When you have questions, Ketika Anda bertanya-tanya, when things are difficult, ketika perkara yang terjadi sukar, you say, Anda berkata, where else can I go? kemana lagi aku dapat pergi? You alone have the answers. Oleh karena hanya Engkau yang memiliki jawabannya. I will trust in the living God. Dan aku akan percayakan diriku kepada Allah yang hidup. Come on, stand up with me all Mari over the bangkit room. berdiri di seluruh auditorium ini. Stand up with me now. Let's pray. Bangkit berdiri bersama saya.
Let's pray together. Mari kita akan berdoa bersama-sama. Horabash. Shakabarakara parash. Matabron siki alabaha bredeki alabaradia. Jesus. I feel the Holy Spirit wanting to minister to some people in the room tonight. Saya rasa Roh Kudus mau melayani beberapa orang di ruangan ini. There's some of you that have gone through some difficult things in your life. Ada di antara Anda sedang mengalami masa-masa sukar dalam hidupmu. And I sense the Holy Spirit wants to minister to you today. Dan saya rasakan Roh Kudus ingin melayani Anda pada hari ini. You are here, you're in the building, Anda ada di sini, ada di bangunan ini. but you have just, in the spirit, you have just sat down. Tetapi di dalam roh saudara sedang duduk. You're not moving forward Saudara anymore. tidak sedang maju. You're coming to church, Anda memang datang ke gereja. but God is asking you today, Tapi hari ini Tuhan sedang bertanya kepadamu. will you just trust me? Maukah engkau percaya saja kepadaku, percaya. Like my worship leader. Seperti pemimpin pujian saya tadi. Nothing's making sense, nothing's happening right. Semua yang terjadi itu semua tidak masuk akal, tidak ada yang benar. But we're going to continue Tetapi kita akan teruskan to worship God, to serve God. menyembah Tuhan dan melayani Tuhan. I'm not going to leave my place. Aku tidak akan meninggalkan tempatku ini. I'm going to move up with God. I'm going to graduate Aku akan bergerak naik bersama Tuhan. Aku akan diwisuda highest level with dan God. naik ke level yang lebih tinggi, yang tertinggi. You're here in the room today. You are a Christian. Anda yang di ruangan ini, Anda adalah orang Kristen. But you're asking, why God? I thought everything would be great as long as I'm serving you. Tetapi Anda sedang bertanya-tanya, Tuhan kenapa ya? Saya pikir kalau aku melayani Engkau semuanya akan hebat. As long as I'm a Christian, a believer, everything will be okay. Selama saya orang Kristen, selama saya orang percaya, semuanya akan baik-baik saja. Listen, God never promised us that there would be no rain. Dengar, Tuhan tidak pernah menjanjikan kepada kita bahwa tidak akan pernah turun hujan. He just told us that He would be a refuge. Akan tetapi Dia telah berjanji kepada kita bahwa Dia akan menjadi tempat perlindungan kita. He would be an umbrella Dia akan menjadi payung bagi kita. in the midst of every storm. Di tengah-tengah segala badai, He would keep us. Dia yang akan menjaga kita. Father, we thank you for the people that are here. Bapa, kami bersyukur untuk semua yang ada di tempat ini. Come on, lift your hands all over the room right Mari now. di where you're at. seluruh ruangan ini angkat tangan kepada Tuhan. Come on, as a sign of surrender to the living Sebagai God. tanda penyerahanmu kepada Tuhan, angkat kedua tangan. Father, I pray for every person Bapa, saya doakan setiap pribadi that your anointing supaya urapanmu that removes and destroys every yoke, akan bergerak dan menghancurkan segala kuk, removes every burden, menyingkirkan segala beban, come upon your people now. dan turunlah atas umatmu ya Tuhan. And Lord, I pray for every broken heart that is in this room. Tuhan, saya berdoa bagi setiap hati yang remuk di seluruh ruangan And I ini. stand and declare Saya berdiri dan mendeklarasikan, that you have come to heal the brokenhearted. Engkau telah datang untuk menyembuhkan yang remuk hatinya. So Father, we release Bapa, kami melepaskan your healing power right now kuasa kesembuhanmu pada saat ini. over every person that has been hurt, every person that has been abused, every person that is discouraged and disappointed. Atas semua pribadi yang luka hatinya, yang telah disakiti, yang kecewa, We pour out the oil and the wine, God. kami mencurahkan anggur dari Tuhan dan minyak dari Tuhan. And let every heart be touched. Dan biarlah setiap hati dijamah Let every heart be restored. dan setiap hati dipulihkan In Jesus' name. dalam nama Yesus. Jesus' name. Dalam nama Yesus. Let us come to the highest level, God. Mari kita naik ke level yang paling tinggi bersama Tuhan. But we don't just come and see. Supaya kita tidak sekedar datang dan melihat. And we're not just following you. Dan kami tidak sekedar mengikut Engkau. But Lord, we are willing. We're willing to keep serving, keep pressing, keep faithful even when things are going wrong. Tetapi kami rela ya Tuhan untuk tetap melayani. Untuk tetap mendesak maju.
dan untuk tetap setia di tengah segala keadaan. Lord, I pray that you restore the joy of your salvation to each of Tuhan, us. saya berdoa Engkau memulihkan sukacita karena keselamatan pada semua umat-Mu. Create in us a clean heart, God, and renew a right spirit within us. Ciptakan bagi kami roh yang benar dan ciptakan hati yang bersih. Oh, and let your presence, Dan biarlah hadirat-Mu, the presence of the Lord come over. hadirat dari Tuhan turun atas kami. In Jesus' name, Dalam nama Yesus, Jesus' name, dalam nama Yesus, Jesus' name. dalam nama Yesus. Oh, just be still right now. Be still before the Lord. There's an anointing. Mari teduhkan hatimu pada saat ini. Ada pengurapan Tuhan, ada hadirat Tuhan. Presence coming in this room. Hadirat Tuhan sedang memenuhi ruangan ini. I hear the Lord say Saya mendengar Tuhan berkata, that every tear that you've cried has been precious to Him. setiap tetes mata, air mata yang kau tangiskan, itu berharga di hadapannya. That He has not forgotten you. Bahwa Dia tidak melupakan engkau. And He says, I am still the God that answers by fire. Ia berkata, aku masih adalah Tuhan yang menjawab dengan api. Jesus. Yesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Father, we thank you, we thank you. Bapa, kami bersyukur kepadamu, sungguh kami bersyukur. We thank you, Jesus. Kami bersyukur kepadamu, Yesus. We